Allah, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq. Nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Sama-sama kita hormati para tokoh agama, tokoh masyarakat, ibu-ibu muslimat, fatayat Pondok Pesantren Al-Mannan Bagiq Nyakang, para hadirin jamaah kaum muslimin wal muslimat, hafizakumullah jami'an. Di dalem denger pian ini? Ini kedengeran dalem? Bumbe tadi nyorang ini berarti. Alhamdulillah. Kedengeran, wah? Alhamdulillahi rabbil alamin. Tabareng-bareng manjatang rasa puja puji syukur ta kehadirat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat, nikmat, nikmat iterus sadiqna italeq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga alhamdulillah pada sore hari ini kita bisa bersama-sama melaksanakan rutinitas pengajian bulanan muslimat fatayat Pondok Pesantren Al-Mannan Bagiq Nyakang. Mudah-mudahan diistiqomahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedua kalinya, salawat dan salam kepada junjungan alam Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Tabareng-bareng terus yaq tulak bosen-bosen manjatang puji syukur ta atas segala nikmat imasi sadiqna italeq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terutama masi sadiqna italeq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ni'matul hayat, nikmat idup masi sadiqna italeq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanca nikmat-nikmat si lain masi sadiqna italeq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini perlu tasyukurin uleqna timpaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anteq ke ata terkena dengan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingetang timpaq ita selapuq. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh ta'adzdzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Artina, tainget ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala maklumang timpaq ita atau merengetin timpaq ita, dendeq sampe talupaq bersyukur timpaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena lamun takufur timpaq segala nikmat ingembengna italeq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna azabi lasyadid. Sungguhnya, ya, azab Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala no teramat sangat beleq lamun naq tao bersyukur uleqna timpaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikmat siq sadiqna italeq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala no, ini ndeqna sekedar maraq leq bayangan dah, ibu-ibu. Biasana ita mandang nikmat nono sekedar kepeng benang doang. Nah, kepeng bahasa pitine. Oh. Nah, lamun bahasa Sembalun jaq buang, biasa. Nah, jari ita biasana mandang nikmat no sekedar kepeng doang. Padahal nikmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nu, yaqna sekedar kepeng doang. Laguq kesehatan, keluargante selapuqanne sehat, keluargante selapuqanne utuh, yaqna bercerai-berai. Rajin ite sembahyang, rajin ite ibadah, nikmat ite ibadah. Ini pun termasuk nikmat langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeqman nikmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala kesehatan. Masih bau ite lekaq pade ngaji. Masih ite bau begitaq. Masih bau ite pade bedenger. Masih ite pade bau bedenger. Ini pun termasuk nikmat-nikmat endah lekan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sehingga lamun taitung nikmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesuai firman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala pin dalem Al-Qur'an no, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Seandaina gin ta mencoba-coba, gin ngitung lueq nikmat ingembeng nai taleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala no, la tuhsuha. Ndeq ta gin bau ngitung ia, saking lueq nikmat siq sadeq nai taleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeqman nikmat pemangan ta, pengenem ta. Ailah, seandai taitung-itung ndeq. Wah pira ton ke meniq wah bueq nen kaken ta. Wah pira liter ke nene wah anu nu. Apa arna pira derijen ke wah kaken taiq nu, ngenem taiq nu. Nah, ini selapuqne ni nikmat langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, laguq segala nikmat siq ngembeng nai taleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikmat idup, nikmat kesehatan, kance nikmat-nikmat siq sebut tiang siq beruq no, nah, ini ndeqne suruq ite ganti ia siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seandaina ne suruq ite genti nikmat siq sadeq taleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, ilah, ndeqne bau isiq ite. Nikmat mata doang neno pira te kadung genti ia. Ndeqman nikmat-nikmat siq lain ni. Laguq suruq nai taleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, syukurin nikmat siq sadeq nai taleq Deside Allah. Kanca nikmatin nikmat siq sadeq nai taleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaq tagirang, ibu-ibu. Ndaq tagirang madayang nikmat siq sadeq nai taleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, kanca nikmat dengan lain. Lamun tagirang madayang nikmat siq sadeq taleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, kanca sadeqne dengan no, nah, nine kadang-kadang girang ta, apa, talon ati. Talon ati bahasa ampe. Sakit ati talon ngetu. Deh. Nine biasana ba tetangganta beli kulkas. Nah, nine bahaya, ita wah sakit ati. Bareh tetangganta beli lemari baru. Nah, ngoneq-ngoneq ita wah tama rumah sakit ngoneq-ngoneq. Kumbeqna, karena talon ati. Nah, bau ita talon ati, laguq dengan cara si bagus. Ay, alhamdulillah, mau tetanggangku beli lemari. Mudah-mudahan aku endah jemaqku mau dengan mesti ita pada ngitaq nikmat siq sadeqne dengan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadirin jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Tangket endah caranta bersyukur atas segala nikmat siq sadeq nai taleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta berusaha, ya, terus tapi ta, ya. Tujuan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nyiptaang ita pin dunia nini. Apa ke kira-kira tujuan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nyiptaang ita pin dunia si semendaq ini? "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah Aku menciptakan jin dan manusia itu kecuali anteq kena beribadah timpaq Deside Allah. Ya, pok dunia nu langan ta sinengkaine ngarninna darul amal. Langan ta meta bekal, Langan te ngumpulang bekal sebanyak-banyakna. Araq-araq ke jari sangun te jemaq ketika te jeraq idup leq dunia siq semendaq ini. Nah, ie pun ngaranin dunia ini adalah darul amal. Langan te mete bekal sebanyak-banyaknya. Sedangkan akhirat itu disebut darul jaza. Langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala males segala apa siq wah gaweq te leq dunia siq semendaq ini. Lamun bagus te gaweq leq dunia ni jaq, insyaallah selamet surga jaminan te. Ngeno pun lamun lenge te gaweq leq dunia ni, bah sudah jelas neraka. Nah, ie pungkat para ulama nu, sebenarne surga dan neraka nu wah jelas leq dunia nu. Ie atau ndeq, ibu-ibu? Surga neraka nu wah jelas sebenarne leq dunia. Lamun te gaweq kebaikan-kebaikan, rajin ibadah, rajin nuntut ilmu, bagus bahasa suaran te timpaq tetanggan te. Nah, insyaallah jelas wah surga nu. Nah, laguq lamun na lenge doang gaweq te leq dunia ni, ni jangan. Bah jelas wah neraka nu leq dunia nu. Japuq surga dan neraka nu sebenarne jelas wah ie leq dunia, leq dunia. Nah, ini cara te bersyukur timpaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Te taoq tujuan Deside Allah menciptakan kita di dunia yang sebentar ini adalah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam tafsir lain, lima'rifatillah siq beruq no. Nah, ini tafsiranna liya'budun nono lima'rifatillah. Tujuan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nyiptang ite leq dunia nini lima'rifatillah. Anteq kita kenal kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, karena dunia nini semendaq tadi. Nah, tinilah langan te endah berusaha kenal sebenar-benarne timpaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai penciptan te nu. Nah, ie pun ngeto dalam Al-Quran, nggambarang ite para hadirin, nggambarang dalam Al-Quran, apa angkat malik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Man kana fi hadzihil a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adalla sabila." Apa artina? Ai-ai buta pin dunia nini, jemaq pin akhirat endah aginna buta. Laguq mbeng kenana buta siq mbeng kenana nini. Hah? Apakah buta, apa artina ena tu begitaq ke pin dunia nu? Atau buta lain? Nah, lamun te mahamin ie secara tekstual, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala nini, ai-ai buta pin dunia, ginna buta jemaq endah pin akhirat. Bahkan dua kali na sengsara tu buta pin dunia no, ndeq. Ah, laguq tene maksudna buta tene, buta mata hati, hati. Yaq na mele, yaq na berusaha kenal timpaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nu apa ada ya, baik di dunia maupun di akhirat. Yaq na beda Allah te pin dunia ni kance Allah te jemaq pin akhirat. Ie pun pin dunia ni, ni lah langan te berusaha kenal timpaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie pun te pada rajin nuntut ilmu tu. Anteq na bukaang ite langan leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, anteq kita kenal timpaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nene ikhtiar te. Walaupun kat para ulama no, "Araftu Rabbi bi Rabbi," no. Aku kenal Tuhanku no karena Allah Subhanahu wa Ta'ala ngenalang diriq na timpaq aku. Nah, laguq nini ikhtiar te, bareng-bareng ya. Insyaallah, mun te berusaha kenal timpaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala endah mele gati ie kenal kance ite sebagai hamba-Na. Nah, ninilah ie ampuq te perlu terus berusaha nuntut ilmu, ni anteq kita kenal sebenar-benar kenal kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala Pin dalem Al-Qur'an no jelasang na ita tunu. Ya ampun, na agak sulit ngetu kan? Karena lailah dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala berfirman, apa angkatna? Huwal awwalu wal akhiru waz zahiru wal batin. Begitu. Allah ia awal. Allah ia akhir. Allah i zahir, kanca Allah i batin. Nah, ia pun terlalu halus, ia pun girang ta agak sulit. Ia pun perlu na terus deketang diri ta pin majlis-majlis ilmu. Allah ia awal, Allah ia akhir, Allah i zahir, Allah i batin. No, dekat na desida Allah. Jelas na desida Allah pin alam semesta ni. Lalu karena lueq hijab-hijab tanu, ya ampun tertabir sekat ngenal desida Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dalam hadis lain, apa angkat, dalam firman Allah Subhanahu wa taala lain, apa angkat desida Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Nahnu aqrabu ilayya min hablil warid." Sesungguhnya Allah nu lebih dekat ia kanca urat leher ta. Jadi urat belong tanu lebih dekat malik desida Allah Subhanahu wa taala. Nah, saking dekatna. No, ya pun pada kita maraq tunjuk ta ibu-ibu ya. Mun tunjuk ta ni ibu-ibu lamun jauh jaq pedas ya kan, ndeh. Ah, laguq lamun deket lalo pin matan ta ya kan peteng ya ngetu ndeh. Ah, ngetu pun desida Allah Subhanahu wa taala. Saking dekatna kanca ita, ini kadang-kadang ia tawah merasa kedekatan ta kanca desida Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, kedua, selawat dan salam ta kaq ta bosen-bosenna terus panjatang timpaq junjungan ta Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Desida Allah Subhanahu wa taala, para hadirin. Ibu, tenang, tenang. Tenang, ibu-ibu. Desida Allah Subhanahu wa taala merintahang ita sembahyang. Allah Subhanahu wa taala ndeqna ulaq sembahyang. Desida Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita berhaji. Allah Subhanahu wa taala ia nulaq berhaji. Nah, laguq ketika desida Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk bersolawat kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, desida Allah Subhanahu wa taala nyontohang ita pin dalem Al-Qur'an. Apa malik desida Allah Subhanahu wa taala pin dalem Al-Qur'an? Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya desida Allah Subhanahu wa taala dan para malaikatna selapuqanna bersolawat ya timpaq Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka wahai orang-orang yang beriman, wahai orang-orang yang cinta kepada Baginda Nabi, maka bersolawatlah kalian kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selawat timpaq Nabi tenu, ini sambungan batin dah. Ya, anteq kita dekat kanca Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, laguq dendeq sampe na terbesit pin dalem atin tenu bahwa aku mun ku selawat timpaq Baginda Nabi, berarti Baginda Nabi anteq kena semakin mulia. Nah, dendeq. Karena Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wah mulia, luar biasa mulia, kekasih Allah. Nah, kumbe ampoq ta bersolawat nu, nah, nene tulak ia malik timpaq ita anteq ta mulia siq bersolawat, bersolawat. Nah, ia pun ibaratang leq para ulama nu, mun ta bersolawat timpaq baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu, maraq ibarat ta nyenter. Apa bahasa sampai nyenter dini? Nyenter endah. Nyenterin kaca. Deh. Wah ta nyenterin kaca nu kan cahayane tulak ia malik timpaq i. Ngeno pun lamun ta bersolawat timpaq baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulak pantulan kemuliaan, kemuliaan nano timpaq ita siq bersolawat. Ia pun ta berusaha kaq ta lupaq bersolawat pin embe pun timpaq junjungan ta baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi enta bersabda, "Man shalla alayya wahidatan sallallahu alaihi asran." Ai-ai bersolawat timpaq aku arah kali doang, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala gen bersolawat timpaq ia 10 kali. Nah, laguq mun Allah Subhanahu wa Ta'ala bersolawat timpaq ita, maksudne dene Allah Subhanahu wa Ta'ala nyurahang rahmat kasih sayangna timpaq ita sebagai hamba-hambanya. Kumbena? Karena ita cinta timpaq kekasih Allah, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin jamaah kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni asangat kali leqna ngangen ita, rinduang ita sebagai umat akhir zaman. Terutama ita nene umat, lain-lain kita angkun zaman kan deh, luar biasa. Terutama ita pin Lombok, deh, lueq angkun saran ta padang tu kan. Terbin kita ta pin media, araq ngecor batur, ai macem-macem. Nah, nene jauh ita langan tuntunan ajaran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, karena nolah kemudian perluna ta berusaha deketang diriq ta kanca majelis-majelis ilmu. Deketang diriq ta kanca Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kun ma'allah. Jadilah kalian semua selalu bersama Allah. Lamun sulit ta menghadirkan zauq arna ya, bahwa ita nini selalu pantun leq Deside Allah, selalu ngawasin leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun sekat ta hadirang bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu menatap ita, selalu mantau pergerakan ta pin dunia nini. Maka kun ma'aman ma'allah. Jadilah kalian selalu bersama orang yang dekat dengan Allah. Sai dengan si dekat kanca Allah? Para guru-guru, guru-guru ta. Para ulama-ulama, ulama ta. Atau batur ta. Batur ta misalkan tenaqna ita timpaq kebaikan. Nah, itu pun termasuk orang yang mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadirin jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Jari Nabi enta ilai, karena ni bulan Maulid kedindet. Nabi enta ilai rinduang ita ngarnina umat akhir zaman ini luar biasa. Bahkan ketika detik-detik akhir hayat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, i selalu ngenget naliq Nabi enta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah ummati, ummati, ummati. Umatku, umatku, umatku. Bahkan sebelum narela nyawana Nabi enta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sugul langan jasadna, ngendeng ia juluq jaminan timpaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aku mbe ke nasib umatku jemaq mun kutinggalang ya, angkat Nabi ente Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala menjamin umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ia ampuq idupna baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi rahmat kebaikan untuk kita. Begitupun beliau walaupun wafat tetap memberi kebaikan timpaq kita sebagai umat. Noh, ia ampuq Nabi ente no karena ia wah wafat, adekat ia kanca Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia ampuq nggit nembeng na yang ita kelakuan umat nano. Jadi tetep na pantun nawasin ite endah leq baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga lamun na bagus gaweqna leq umatna, kebaikan gaweqna leq umatna, rajin ya ibadah, memuji Nabi ente timpaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pujina Deside Allah. Nah, laguq lamun ita umatna gaweq kejahatan, kemaksiatan, nah nine ngistighfarna ita timpaq Deside Allah. Ini luar biasa kasih sayang baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam timpaq ita selapuq. Ia ampuq ilaiq Nabi ente Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika na duduk kanca para sahabatna, Nabi ente Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada para sahabat, "Wahai sahabatku," maraq basan tenu, "toang diriq ke, ya, toang pe ke hamba Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala i luar biasa imanna timpaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala?" Para sahabat bertanya, tentunya hamba Allah yang luar biasa imannya kepada Allah adalah para malaikat-malaikat Allah. Malaikat tidak pernah durhaka kepada perintah Allah. Lamun ita jaq suruh tipaq lauq leq Allah, apa bar timpaq. Lalu malaikat jaq wanang no, Allah Subhanahu wa Ta'ala, terus. Ya, luar biasa imanna ya Rasulullah. Apa jawaban Rasulullah? Deqna ya, apa alasan para malaikat deqna luar biasa imanna timpaq Deside Allah? Sedangkan para malaikat no berada di sisi Allah. Oh, lamun anget ojaq ya Rasulullah, yang luar biasa imannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu adalah para nabi-nabi Allah. Karena dia yang menyampaikan risalah di alam semesta ini. Dia yang memberitahu orang yang mana yang benar dan mana yang salah. Nah, lalu apa jawaban Rasulullah? Deqna iya endah. Apa alasan para nabi dan rasul deqna luar biasa imanna kepada Allah, sedangkan ia langsung mendapatkan wahyu dari Allah? Oh, lamun anget ojaq ya Rasulullah, si luar biasa imanna kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kami para sahabatmu, wahai Rasulullah, kami berperang, milu berperang, menyebarkan agama Islam ini sehingga meluas. Apa jawaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sebenarnya tidak ada alasan kalian tidak percaya kepadaku. Kenapa? Karena kalian hidup semasa dengan kalian bisa langsung mendengarkan sabda-sabdaku. Kalian bisa melihat langsung wajahku, kata Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun anget ongkat para sahabat, si luar biasa imanna kepada Allah, hanya engkau ya Rasulullah dan hanya Allah yang mengetahuinya. Lalu Nabi ente nunduk ya. Kemudian sambil menangis Nabi ente Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seraya bersabda, "Tuba liman yarani wa amana bih, wa tuba, tsumma tuba, tsumma tuba liman lam yarani wa amana bih." Kegembiraan, kesenangan bagi hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berjumpa denganku, bisa melihatku, lalu dia beriman kepadaku. Akan tetapi, kegembiraan, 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 tiga kegembiraan bagi hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tidak pernah melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara langsung, tidak pernah duduk bersama baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara langsung, akan tetapi dia beriman kepada Allah dan beriman kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita umat akhir zaman. La ilaha illallah. Kecintaan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam timpaq umatna, timpaq ita pada selapuq ni luar biasa. Kumbe baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berusaha anteq ke selapuq manusia nine selapuqanna selamet. Japuq ilai korbanangna leq baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdakwah sampai naina bakat kepala mulia baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngamet nangadu batu sampai darah kepala mulia baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai gigina pun baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam polong endah. Leqna berdakwah. Melena ngitaq umat manusia nine selapuqna selamet. Loh, sampai-sampai para sahabat, sampai-sampai para sahabat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam leq aseqna ngitaq baginda Nabi, ngetu leqna berdakwah mele nyelametang umat nine. Laguq bena ngamet, bena zolimin. Sampai-sampai sahabat berkata kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, doa mpeno sangat mustajab. Coba berdoa juluq tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anteq narata manusia-manusia in jahatin ne, in zolimin dakwah pene, Rasulullah." Lalu apa jawaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Doangku, engkumpulangku jari sai, launku kaduang ia pin padang mahsyar." Jemaah, pin padang mahsyar no, ibu-ibu. Luar biasa tu no lelahna jari umat manusia ni. Mulai langan Nabi Adam sampai manusia yang terakhir hidup, mati jemaq terakhir pin dunia ni. Engkumpulang ita pin sopoq karena padang mahsyar lapangan. Selapuqanta tunu panasna luar biasa. Araq dengan si bercahaya mukan. Araq dengan macem-macem pokokna ruan manusia tu. Tergantung amal kebaikanta leq dunia. Kalau para nabi dengan si soleh leq dunia ni bercahaya mukana sehingga mudah terkenal. Matahari arah jengkal lengan, enggak sejengkal lekan otakta. Sehingga leq lelahta, ibu-ibu. Panas luar biasa. Ceritayang na ita, sampai-sampai araq dengan daurna, sampai telingana, sampai telep leq daurna endah. Padang mahsyar. Sehingga siq lelahta, ibu-ibu, panasna luar biasa. Sampai ngendeng ita timpaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, lelahta wah engko umat manusia. Ngute panasna luar biasa. Becatka putusang beke keputusan untuk kami, kata. Seandainya tetamang tipaq sorga, no ka sorga ka. Seandainya tetamang tipaq neraka, no neraka. Leq lelah, ibu. Sehingga kemudian, ya, leq lelah, leq apa, leq padang mahsyar. Kemudian ngendenglah ita pertolongan timpaq nabinta Nabi Adam alaihissalam. Karena beliau adalah, ya, papuq baluqta si pertama pin dunia nini, nabinta Nabi Adam alaihissalam. Nah, sehingga apa kata Nabi Allah Adam, ka ngendeng ka timpaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anteq kena becat, ringanang panas ke, atau ringanang beban langan padang mahsyar nini si luar biasa itu. Nah, lalu kemudian Nabi Adam berkata, "Ndeq ku semel ngendeng timpaq Allah. Wah ku gawe kesalahan timpaq Allah." Gara-gara wah nang gawe kesalahan Nabi Adam, yakni memakan buah kholdi. Ndeqna semel ngendengang ita ampun timpaq Allah. Enggak sekali nang gawe kesalahan. Nah, laguq ita jaq ndeq. Ndeq doang duit doang pengendeng tadi. Ndeqna kenjelo kemalem, ndeqna kemalem sore tegawe dosa-dosa diri. Terus pengendeng ta jaq lueq na timpaq Deside Allah. Ni Nabi Adam araq sekeq kesalahan, ndeqna semel ngendeng timpaq Allah. Lalu kemudian Nabi Adam berkata, "Kalau munang ngeto jaq, coba ke julu ngendeng doa suruh nabinta Nabi Nuh. Sampai telelah dan ngelewat tipaq Nabi Nuh. Ngeto Nabi Nuh, nafsi, nafsi urus diri sendiri endah. Ya, aku semel ke Nabi Nuh. Lalu suruh tali Nabi Nuh tipaq Nabi Musa, ngeto kelewatang doang. Sehingga sampailah itapin Nabi, timpaq Nabi Isa alaihissalam. Nah, beru wah pin Nabi Isa jaq beru, nah suruh ita ka lem nang tu lelah taun selapuq. Kesilahkan ngendeng pertolongan timpaq Nabi akhir zaman, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ia berdoa timpaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah ringanang na padang mahsyar nine dahsyat. Nah, beru wah tetipaq baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engkumpulang selapuqante. Beru na sujud Nabinte Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memohonkan ampun kepada kita semua supaya padang mahsyar ini diringankan oleh Allah. Sehingga beru na suruh, wah na sujud Nabinte no, perintahang na leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya bangkit dari sujud. Nah, kemudian langsung wah mai idap na padang mahsyar nu, deq na sakit lah, sakit lalu. Nah, ini perjuangan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, iya ampoq ta perlu terus tumbuhang rasa cinta timpaq baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sebenarnya para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, modal ta memasuki surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala nu cukup cinta timpaq Allah kanca timpaq baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilai baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngengetang timpaq ita selapuq. Apa angkatna baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam? "Kullu ummati yadkhulunal jannata illa man aba." Apa artina? Bahwa semua umatku nu, angkat Nabinte. Ya, selapuq umatku nu tanpa terkecuali pasti gina tama tipaq surga. Oh. Jadi selapuq umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, selapuqanna gin tama surga. Kecuali si ndeqna mele. Nah, ibu-ibu, selapuqna mele tama surga? Araq si ndeqna mele? Ah, ne Nabinte bersabda, "Kullu ummati yadkhulunal jannata illa man aba." Selapuq umatku, angkat baginda Nabi, gin tama surga. Kecuali si ndeqna mele. Mbe si ndeqna mele? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Taraktu fikum syai'ani lan tajibu ba'dahuma kitaballah wa sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Aku tinggalkan dua pusaka kepada kalian. Kalau engkau ikuti dua pusaka itu, dua peninggalanku itu, maka kalian akan selamat. Nah, jikalau kalian meninggalkan dua pusaka itu, maka kalian akan tersesat. Mbe dua pusaka baginda Nabi nu, sin tinggalang na ita, yakni Al-Quran kanca sunnah atau hadis nu. Laguq sekat tamahamin firman Allah, bahasan Deside Allah, kanca bahasan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekat tamahamin Al-Quran, sekat tamahamin hadis. Nah, iyalah pentingna tapada beguru, taikut para ulama. Anteq kita sampai timpaq Deside Allah, kanca timpaq baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ne cinta, ya, makat beru. Cinta timpaq Allah, cinta timpaq baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ini sebenarnya cukup angkat ulama nu sebagai modal tama surga. Kumbeqna laeq para sahabat kenjakana berkumpul kanca Nabinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat, salah satu sahabat beketuannya tipaq Nabinta, "Ya Rasulullah, mata sa'ah?" Ya Rasulullah, piran gena kiamat? Piran gena kiamat, ya Rasulullah? Laguq Nabinta ndeqna bebadaq taun sekian, bulan sekian, ndeqna badaq leq Nabinta. Apa angkat Nabinta? "Wahai sahabatku, apa kesiapang be maq basanten gin menghadapi dahsyatna kiamat?" Nah, lalu sahabat ni menjawab, "Ya Rasulullah, benggaqna persiapanku jaq. Cinta timpaq epe doang, ya Rasulullah. Kanca cinta timpaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nah, Nabinta bersabda kemudian, "Al mar'u ma'a man ahabbaha." Seseorang itu kelak akan dikumpulkan bersama orang yang dicintai. Insya Allah, mun ta cinta, mun ta kangen timpaq para ulama-ulama, guru-guru, dai soleh. Ya, insya Allah jemaq kumpulang nai tabin akhir. Begitupun kalau kita cinta kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insya Allah jemaq endah kumpulang nai ta kanca baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, iya, kita berusaha terus deketang diri kita kanca majelis-majelis ilmu, kanca para ulama. Karena ulama itu adalah pewaris para nabi. Ya. Para hadirin jamaah kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nangka tama wah ita nini pin jelo kepiro maulid nini? Jelo kepiro ibu-ibu maulid? Bulan maulid. Bulan, jelo 12. Lupa nini. Ai, apa dong yang ngetang ibu-ibu nini? Dena denger apa kumbe nini? Nah, nengka alhamdulillah berada kita sudah di bulan Rabiul Awal. Bulan kelahiran junjungan alam baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini maulid Nabi, ya. Jadi apa kenana maulid Nabi nu, ibu-ibu? Jadi maulid Nabi nu, kegiatan maulid nu, nene adalah peringatan, ya. Peringatan menyambut hari kelahiran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hari Senin tanggal 12 Rabiul tahun, kumbena pun ente tahun manuk itu. Kan tahun gajah. Karena laeq sini, apa na, Raja Abrahah nu laeq, ya, pas lahir Nabi tanu sini, ya, meke pasukan gajah gen nyedang kak. Itu ngaran tahun gajah. Ndeh. Nah, ne Maulid Nabi no ya peringatan, ta meringetin hari kelahiran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada hari Senin tanggal 12 Rabiul Awal tahun gajah. Sedangkan apa ke intisari, ibu-ibu? Atau lubab langan peringatan Maulid no? Apa kira-kira intisari enta Maulid, ibu-ibu? Apakah andeq temuq cerorot? Atau andeq temuq jaja? Hah? Ah, iya endah tu kan. Ah, iya endah ndih. Ah, dunia akhirat kan tu kan. Jari intisari peringatan Maulid no, mpuk ta pada Maulid no, ini sebagai ekspresi, ya, rasa cinta enta, ya, timpaq junjungan ta baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya, mpuk ta pada mau. Nah, laguq apa kira-kira rentetan acara enta Maulid itu? Mun ta Maulid kan ngundang ta batur ndah. Endah perintah Allah, perintah Rasulullah. Wah ta lueq tamu dateng undangan ta, kumpul silaturahmi. Bare wah ta bareng-bareng tokol pin satu majelis no, pin satu majelis Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dengerang ta pada qori dengan maca Al-Quran. Pahala tu ndeq mudah. Jeraq maca Al-Quran, biasana selawat Nabi ya kan? Perintah atau ndeq nane? Perintah. Terus setelah apa nah, setelah selawat, nah biasana pula dengan santunan anak yatim. Perintah agama doang. Terus jeraq santunan anak yatim, bareng dengerang ita ceramah. Dengerang ita siroh-siroh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbak din na ita ngute perjalanan perjuangan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anteq kita kenal Islam, badaq na ita leq tuan guru atau penceramah. Sehingga dengan si bedenger rindu ya, terbalesang rinduna atau apa nano, terobati rinduna timbaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bareh jeraq ceramah bareng-bareng ita mangan. Laguq peringatan Maulid nu, ne girang na lupaq batur ndeq. Peringatan Maulid nu, girang na kelupaan ibu-ibu si berjuang, kan meriap, kan ndeq. Lamun ita jaq kan kita nikmatinnya doang kan. Lalu padahal di balik suksesna acara Maulid nunu, araq ibu-ibu tu nendah si luar biasa lelah meriap deh. Nah, ini yang gawe ta mau Maulid. Nah, selapuqna nu perintah ajaran agama. Ini luar biasa ulama-ulama ta laeq miang ita tata cara anteq kita tetap pada kompak. Ya pun ngatu dalam apa na, kaidah usul fikih no, al muhafazatu alal qadimis sholih wal akhdhu bil jadidil aslah. Jadi tradisi ya budaya-budaya si laeq si tinggalang na ita leq para ulama-ulama ta, toaq ta laeq ta berusaha ta tetepang ya telestariang. Nah, laguq lamun araq tradisi lebih bagus, kebiasaan si bagus, nah ini silahkan ta ambil ya lamun lebih bagus. Lueq luar biasa sadiq ini tata cara pi Nusantara ni, ibu-ibu. Mbe contohna endah amal-amalan. Jeraq ngebang biasa amal-amalan kan? Laeq ribut sentren musholla kan deh. Nah, suruh ita amal-amalan karena beda ita lah. Beda langan ta kance leq Mekah. Lamun leq Mekah jaq kan, karena nunggu ngebang, nunggu sembahyang doang dengan tu. Nah, laguq ita jaq leq Indonesia kan lueq pegawean, kan deh, ibu-ibu deh. Araq si bekebun, araq macem-macem gawe. Iya pula ya amal-amalan. Sambil nunggu batur ta si beruq uleq lekan bangket, anteq na rapi jadi. Karena araq ni ibu-ibu. Salah araq cerita ni ibu-ibu. Saking kesusuna, apa bahasa kesusu? Terlalu becat. Nah, jadi wah na ngebang, jeraq ngebang, nyerek-nyerek iya. Karena kamat wah dengan ini. Akhirnya nyerek-nyerek. Nama itu sijadah kelupaan ibu. Rok awan nama beke. Beke tiba masjid. Tiba-tiba nak kelat, ya dia sadar masih kejep sembahyang. Nah, ini kan lah jadi aib, jadi anu dong. Nah, ini ya, ya pun ada yang ada. Yang penting nah sempurna ibadah ta timpaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nene pun ta maulid deh. Nah, ya pukat Abuya As-Sayyid Muhammad ibn Alwi Al-Maliki Al-Hasani. Apa angkat beliau dari hari kelahiran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nah, ini lebih mulia ya juga. Kaca hari Raya Idul Fitri, Idul Adha, Nuzulul Quran, Isra Mi'raj. Ini lebih mulia hari kelahiran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbeqna, karena mulai langan lahirna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mulai dari hari lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inilah kemudian terus ada hari Raya Idul Fitri, ada hari Raya Idul Adha, ada Isra Mi'raj, ada Nuzul Quran, dan lain. Lamun yaq naraq baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka yaq naraq, yaq tagen ngenal Idul Fitri, Idul Adha, Isra Mi'raj, Nuzul Quran, dan hari-hari besar Islam. Islam. No, ie ampoq nanget endah. Dalem hadis qudsi no, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtukal aflak." Kalau bukan karena engkau, wahai Muhammad, aku tidak akan menciptakan dunia beserta isinya, kata Sida Allah. Kalau karena cinta na Sida Allah Subhanahu wa Ta'ala timpaq Nabi Muhammad, ie ampoqna tercipta alam semesta ne, semesta ne. Para hadirin jamaah salat, para hadirin jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Masih waktu enten ne? Oh, masih sekediq. Laeq, ndeq, anteq kena, pernah, anteq kena semangat ibu-ibu meriap. Peringatan Maulid. Wah, pada Maulid ni ibu-ibu? Ndeqman. Nah, ini siapang ya. Laeq araq ngarninna Abu Lahab, ibu. Taoq dah Abu Lahab, ibu? Taoq dah ke Abu Lahab? Ah, oh, ndeq na bani ngetu taoq, ya kan? Ulaq tangotan betok na bedait, ya kan? Ah, Abu Lahab ne sudah diabadikan di dalam Al-Quran. Surah Al-Lahab. Apal ibu-ibu? Coba bareng-bareng, bismillah. Rahmanirrahim. Tabbat yada. Hai, luar biasa ibu muslimatnya. Nah, Abu Lahab ni, ibu-ibu, wah ngabadiang dalam Al-Quran. Nah, laguq ibu-ibu, Abu Lahab ni setiap hari Senin, ceritayang na ita, pin kitab Bidayah wan Nihayah, ya. Ibnu Katsir tu nu jelasang ita, setiap hari Senin mauq ia keringanan siksa karena Abu Lahab. Sugul langan jari na ibu-ibu, aiq. Nah, ialah, pernah, ialah ringanan siksa na pin neraka, neraka no, karena Abu Lahab. Setiap hari Senin. Gara-gara apa? Lantaran nilai pas na lahir baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, araq budakna ngarna Tuwaibah. Tuwaibah nini bebadaq timpaq Abu Lahab. Maraq basanta, Abu Lahab, lahir wah keponakan te Muhammad arna. Sehingga saking gembirana Abu Lahab ni, ibu-ibu, langsung merdekayang na budak. Mulai detik nene, jam nene, mulai detik nene gara-gara na madaq ia bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wah lahir no, walaupun jemaq wah na beleq Nabi Muhammad, ia jari musuhna tu. Nah, laguq gara-gara inu, semendaq inu na bergembira atas lahirna baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampai merdekayang na budakna. Nah, ini lantaranna mauq keringanan siksa langan Deside Allah. Setiap hari Senin keluar dari jarinya air. Nah, bagaimana dengan kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beragama Islam kita malik. Malik kita senang ngitaq kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini luar biasa, insya Allah ganjarannya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, Bu, engkat Abuya As-Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani. Apa engkatna beliau? Dengan si masih ngeno ita misalkan, yang ngumbe maulid, maulid. Ne seolah-olah ne ngeno ita-ita, yang ngumbe seneng ita lahirna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, cocok sebenarnya, ya, keluar dari lisan hamba Allah yang merasa cinta kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian sai merintahang ita maulid? Ustaz ke? Sai nyuruh ita maulid? Seneng atas lahirna baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah. Apa angkat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabizalika falyafrahu. Apa artinya? Qul, katakanlah, dengan rahmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, hendaklah kalian bergembira. Apa kemudian rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang terbesar yang diberikan kepada kita? Yakni terutusnya Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil." Tidaklah Aku mengutusmu, wahai Muhammad, kecuali menjadi rahmat bagi alam semesta. Nah, laguq karena wah jam, ndeq. Nah, sekediq doang terunduk kediq. Nah, laguq ta berusaha, ibu-ibu, ya. Ta berusaha meneladani Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam kehidupan kita. Yang pungkat guru-guru ndalai madaq ita kan suruq nae ita berusaha bertubuhkan Muhammad. Kan itu deh. Andeq kita pada selamat, ya, baik di dunia maupun di akhirat. Nah, ya pun Muhammad, mungkin lain kan, guru-guru ta. Muhammad nu pira hurufna? Pira hurufna itu? Araq empat. Mbe ya? Mim, ha, mim, dal. Muhammad. Kutulis Muhammad. Muhammad. Kuda balik deh pas maraq sujud meruan. Kan tu. Nah, ini karena totalitas Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya pun Muhammad, mim nono, kata ulama tasawuf no kan. Mim itu hakikatna ulu pinitan. Atau otak leq itan. Bahasa Sembalun ulu, bahasa sampai otak. Pada kan, lain kerupuk, lain jajan kan, lain gubuk, lain basin, bahasa Mekerang dah. Basin bahasa Mekerang dah. Nah, nene, mim si pertama nu hakikatna otak leq itan. Maksudna apa? Kita berusaha ya maraq otak ya. Kepala mulia Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kumbe kepala mulia Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu ya berpikir husnuzon. Selalu ya berpikir positif. Ndeqna mudah mengeluh. Maraq ita ya ngeluh-ngeluh diri. Ya, biasanya kan? Selalu kita berusaha maraq pemikiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam si luar biasa, si bijaksana dan semacamnya kan itu. Nah, si kedua mim ha. Ha itu hakikat dada leq itan. Maksudna maraq dadan Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita berusaha. Ha? Kumbe dadan Baginda Nabi, ya lapang dadan. Ndeqna mudah gedek. Maraq ita ya kan, gedek-gedek diri, gitu deh. Nah, terutama ibu-ibu nih, kuat gedekang awan nih. Nah, ya, kita berusaha lapang dada maraq Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deh. Nah, terus si ketelu, mim. Mim ha, mim dal. Mim. Mim si ketelu nu hakikat perut atau tian leq itan. Nah, maksudna apa tene? Ya, ta berusaha maraq tian Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun ndeqna baik, ndeqna bagus, lamun ndeqna keruan halal haramna, ya sebaikna tajauhang. Ya, tian tane langan barang haram apalagi, barang subhat apalagi si haram. Deh. Nah, terus si terakhir dal. Dal nunu adalah hakikat daripada rangkong manusia. Maksud rangkong nunu apa bahasa nain dah? Maksudna apa? Kita berusaha maraq nain Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selalu langkahang nain leq Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di jalan-jalan kebaikan. Menuntut ilmu, dakwah, membantu orang, dan semacam. Nah, ini adalah kaki baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena selapuqna ne seanggota badan dan ibu-ibu, selapuqna pada akhirnya akan dimintai pertanggungjawabannya oleh Allah. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Pada akhirnya jemaah, selapuqna gen bersaksi di hadapan Allah, anggota badan tadi, kecuali todok ta doang ndeq tutup todok. Kumbeqna girang na moloq-moloq todok. Nah, iman ta jemaah bersaksi. Mbe doangan tenjauh ia, naen ta mbe doangan tenjauh ia, todok ta nene apa doang kita doang, selapuqna gen bersaksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita berusaha teladani baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, terutama ibu-ibu, nengka si lagi viral, ndak? Selapuqna ya kaju, anu kan, atau itu, we saling apa nah? We saling amat macem gitu kan, kantor-kantor pemerintah be amat. Ini kembena karena gara-gara tidak menjaga lisan. Ya, tidak apa nano, tidak mencontoh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mengingatkan kepada kita, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Kalau kita percaya kepada Allah dan hari akhir, maka sebaiknya kita diam daripada berbicara yang tidak bermanfaat. Karena lisan ini luar biasa, lebih tajam langan pedang. Iya pungkat para ulama no, diam itu adalah emas. Berbicara itu adalah berlian. Mbe maksudnya diam itu adalah emas? Misalkan daripada gin ngeraos, ya, nyinggung dengan, gin miaq dengan sakit hati, maka lebih baik tetap. Lalu mbe kenana leq ulama ta berbicara itu adalah berlian? Maksudnya bicara yang ta, misalkan ta ngajak batur timpaq kebaikan, rukat ita maca Al-Quran, bersolawat kepada Nabi. Nah, ini aja berlian, sugul langan lisan. Ya, berusaha jaga lisan. Ya, gara-gara ucapan tolol si rubin. Lah, itu tuh bedemo kan. Gara-gara tolol sekediq, pira huruf? TOLOL, araq lima. Wah, nunu itu dengan kan tuh. Nah, ini ya pernah suruh tali Nabi ta, lebih baik teteduh daripada terucapang si ndeqna bermanfaat atau si bakal-bakal gin nyinggung deng. Nah. Aku mbe. Cukup mana? Mas ini nih. Awak taruh buat terus. Ndeqne sebanding kance kehidupan jemaah setelah kehidupan di dunia. Abadan abidin.